Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. In tuni in ah bang thu gen ding hiam cih leh, hih tengah Ukraine le Russia te i gamvai thu themcik khat gen suk ni maw. In ah tua Nipi ni i zat khit deuh, tua ni lian in ah Ukraine ten pen nasia takin ah na na kap dan ahi ve Russia te maw. Tua hi in ah hih tua zah taka na kap pen, Russia te pen lungkim vet lo ci ni. Lungkim zo vetvet lo ahih ciangin tua pen limkap lua e Ukraine ten zong maw. Bang dana limkap liang hiam cih leh, drone bekbek pen 600 val bang tawh kap uh ci. A hiang Russia lamte na gen ciangin ah 540 val pen ka kapkhia uh ci hi in ah, tua a kapkhiat man loh tengin bel, siatna lianpi tak bel a tungsak dan suak ve maw. Tua hi in ah hih siatna lianpi a tunna tawh kisai in ah Russia kumpipa Putin pen nak heh lua maw. Ka laisai. Hih dan zazen in ah, Ukraine ten ei hong kap ngam hi zazen maw, ci in ah galkapte lai ngah ding lai gelh pai in ah thu pia pai hi ci ve. Tua thu a piak tak ciangin bang dana hi hiam cih leh, Ukraine gam, Ukraine te i khuapi kap un cih phalna pia mawk ahi ve. Tua phalna a piak ciangin pen galkapten zong kithawi pai in ah, galvan hoih penpente pian mah zang pai in ah, Ukraine te i dal theih ngiat loh ding thautangpite tawh kap in ah, tua pen, a khuapi uh mun li bang ah maw, bom i kapna hanga siatna tampi tak tuak uh hi ci ve maw. In ah hih tengah a gen uh ciangin ah sanginn khawng, tua ciangin kumpi zum khawng, tua ciangin ah, khuapi laizanga mun thupi khawng sia zihziah hi ci. Tua ciangin ah hih Russia te i kapna tawh kisai in ah gam tuamtuamte in ah Russia te pen mawhsak mahmah. Bang hanga mawhsak hiam cih leh a missile zat uh pen gang lua ci maw. Tua pen a gandan pen bang danin gen uh hiam cih leh, a gandan pen, a gendan vua pen hih bom tang a lot uh ciangin ci ni, a ging tua zah sawmin a gang hi ci ve. Tua ciangin tua a ging gentehna in hih teng panin ah, khuang khat maw, thau khat maw i kap pen a ging pen leng vingveng ci leng pau maten zapah. Tua a zak pah gang i sak mahmah sanga pen tua i zah sawma tua thautang pen gang zaw ci. Tua ciangin ah amau i thautang pen tua Russia te in ah Ukraine te a kapna uh mate, tua thautangpite pen a dal zo ding le, bangci a a lenna a na mu man ding, ci mai ni, hih kidalna lam maw. Tuate, tua dan thautang a dal zo ding bangmah om nai lo ci ve. Tua ciangin Russia te in ah phat mahmah, a bat phat mahmah ban vua bang gen lai hiam cih leh, tua dana i bangci dia a kidal zawh loh banah leinuai lama om, dum sunga om, ahi zongin ah bang banga omte zongin ah tuate kapsiatna dingin ah a muanhuai mahmah hi ci ve maw, a galvan neite uh. Tua hi in ah galvan a bia lai leh bang bang ahi zongah Russia pen maimai lo maw. Maimai lo in ah, hih Ukraine a na huh den, a na panpih gam ci ni, gam tuamtuamten zong pen Russia pen mawhsak uh. No gam khat le gam khat kido nadingah tua dana bangci dia kidopi taktaka galpi nihna lai dana a site si, si lo teng si lo cih dana kikap ziahziah nam hi lo a, hih cia kikap ziauziau na muna zat dingin ah na thautang uh pen lian lua hi. Tua dan pen, bangci dia sang lua hi maw. Tua hi tak ciangin hih dan na zat uh pen lem lo hi ci-in ah Russia te pen kimawhsak mahmah hi ve. Ahi hanga hih teng sana pen Russia ten pen amau mawh kisa lo. Mawh kisa lo in ah bang hanga mawh kisa lo hiam cih leh, ko pen in ah ka galte uh siat nading na ka sepna uh pen man ka sa uh hi. Bang hang hiam cih leh amau in ah ko zong dawm tuan lo hi. Ka inn khawng uh, ka gam sung uah inn omte khawng ahi zongin ah, tua ciang zumte khawng ahi zongin ah, tua tuamtuam khempeuh pen hih Ukraine ten pen hong kapsia veve mawk uh ahih manin ah, ko zong pen ka kap kik uh pen ko mawh kisa lo hi ung, ci ziau mawk ahi ve maw. In ah, gam tamzaw in bia lai leh, a tamzaw ci ni, tu ciangciang a bia lai leh, Russia in ah hih zah a a kap pen Russia pen buai khin mahmah hi ding hi. Zusa bang a kuai tawh ciangah a kawmah a na om khinkhian i tun dekdek hanga zong a na buai mahmah dan a tai theih nawn loh maw taw. Ong na pan ziau mai dan tua dan hi ta hi. A kawtawp a pangte ta hi ta hi. Cinah hih a ging thau ging ai kei leh vanleng ging ai kei leh a ging khat peuhpeuh i tua a ganna sanga a zah sawma gang zaw bom tang tawh kap cih zezen pen piang bel a sa vet lo hi maw. Piang bel sa vet lo inah ahi zong inah Russia te pen den inah i gensa pak bang maimai inah maimai lo galvan a bel mawmaw inah US te tawh zong pen US tawh zong pen US in zong a dem lak mahmah na om ahi ve. Hih missile lai lam a maw. Gentehna inah missile bang hileh gamla mahmah dingin minute bangcia letmat khat zong maw, letmat khat zong kipelh lo a kap ding cihte pawl kidemna le tua ciangin ah thautang a leng a ganzan a gandan a gang mahmah a zia ding mate. Tuate pawl banga pen US sanga pen Russia thautangte pen gang zaw bang a kici liang ai ve maw. Inah tua dan amau a sensena nei to inah nam nga bang tua dan a min a tuamtuam phuak toto maw. Tua nam nga teng lian bang belai leh a gang mahmah pha deuh maw, a kidal man lo ding le a kibengkhia man lo ding za a bel gen liang uh ai ve maw. Tua ciangin ah hiah US le Iran te gamvai themcik khat gen suk pak le hang. Hih gam nihte zong pen tu-in ah kilem ding pen manawh mahmah ta maw. Kilem ding manawh mahmah ta in ah a yang Pu Trump in ah bang ci hiam ci a leh bangbang ahi zongin ah a hun pen hawmthawh lo ding hi hang. Damtakin hih ding hang a, gelh khialh, letmat thuh khialh, kikup ding khawng kikup loh khialh om thei ahih manin ah hih teng tung lo ding hi hang. Damtakin ah hih ding hi hang. Tua ciangin ah letmat thuhna le thukimna cih dan a om mateng pen tuipi tunga tembaw paite pen a ngeina bangmah in ah kidal lai suak ding hi. Kidal suak lai ding hi. Ci ve maw. Tua ciangin ah Pu Trump in ah tua danin ah a cih banah amau pen Russia ahi zongin ah Sente ahi zongin ah tuate i hona hang zong ahi kha tam. Hih Iran te in ah bang thu hong gen mawk hiam cih leh bangbang ahi zongin ah ko pen tu-in ah kiho dingin ah a mansa in om ung. Tua ciangin ah nuclear tawh kisai zong pen bawl pen sawm ngiat lo hi ung. Tua pen leitung bup zakin zong genkhia ding le kiciam dingin ah tu-in ah a mansa in ah ka om ta uh hi, hong ci ve maw. Tua hi ciangin hih hong cihna tungtawn in ah i et takteh kido ding sangin ah kilem ding pen amau zong ut zaw. Mate, kido ding sangin amau zong kilem ding ut zaw. Tua hi tak ciangin hih kilemna ding tawh kisai pen a hun tua zahpi in ah sawt nawn lo kha mai ding hi, cih a upmawh huai ta ci ni. Bang hang hiam cih leh Pu Trump i cih dan mah a amau a thu man sawm a gen dan vua pen tua kilemna letmat bang thuh zo ding a hong kimu thei lian ding uh hi leh ni 30 letmat a thuh khit zo ni 30 ma sunga pen bangcia tua tuipi tunga lampi khak khempeuh khak nawn lo dingin ah galkap om teng khempeuh bangcia a gai ding. Tua ciangin ah Ukraine, hih Iran te i sum le pai US in ah a na khak cipsak thohkhuan a piak ngiat loh maw, lakkhuan a ngah ngiat loh. Tuate khempeuh zong ni 30 sungah la gai man ding cih ahi ve maw. Tua hi in ah tua pen Iran te zong pen thukim le kilawm lel ahi ve. Thukim tuak lel in ah amau pen bang hanga thukim ding hiam cih leh sum deih uh ahi cia maw. Tua sum deih tua ciangin tuipi tung lam khak pen khak nawn lo ding ahi cia, hih pen hoih lel lo hiam. Tua ciangin ah nuclear a neih loh man vua Israel in ah kap ding hi lo. Israel in ah kap sawm tuan lo. Tua ciangin ah US in zong nuclear nei lo cia cia a ut hunhun vua kap ding cih bang hi tuan lo. A kap zenzen le Sen le Russia te pen amau mai a ding ding ci ahi zong tua amau pen kigullukna khat bel nei ding ahi ve maw. A thusim maw. Tua ciangin ah hih dana kilem nading hong pian vat theihna pen a dang zong hi lo in ah Israel kumpipa in ah Pu Trump in kilemna a bawlpih zenzen le Iran te nuclear vai a pha kei leh khawl ding a pha kei leh pen ko kap veve ding a cih takteh tua pen hih Iran te pen lau pian hi ci mai kai ve. In ah amau pen tua Israel kumpipa i thugen hong zak khit zawh pian panin ah a thu pen bangci a khauh gega dingtang gaga pen hong puk pian nak ai ve maw. Tua hi ciangin ah leitung bup zak in ah le leitung bup thei in ah ko pen nuclear bawl lo ding hi ung cih kiciamna ahi zongin pulakna thu pen gen thei hi ung, gen thei ta hi ung ci hi ve maw. In ah yang Pu Trump in ah damtakin hih kik zaw ni a ci kik hi ta hi ve. Tua ciangin ah Israel kumpipa in ah, Israel kumpite in ah ci ni maw. Tuate in ah zong pen a genna uh pen nuclear pen amau zong deih vet lo. Tua hi ciangin ah nuclear pen khawl lo ding ahih leh pen ko do ding hi ung a cih mah banga, tua dan lian mah banga amau pen a dinna hong hi pah lian ahih ciangin ah Iran makaite dia zong pen hih dan in ah ei dingtang suaksuak ding hi leng, hih dan in ah pai suaksuak ding hi lehang i gam le i mipite adingin ah hoih lo kha ding hi ve aw cih pen amau zong pen ngaihsutna bel nei veve ve maw. Tua hi ciangin ah i kidona om lo ding, tuipi tunga tembaw khempeuh pen a hong kik gai ding, a pai a ciah a kuan khempeuh pai thei ding. Tua ciangin ah hih tengah pen Iran te in ah sum nget sawm ahi ve. A khawn kauh sawm in ah, ahi hang a US in hih teng lian pen phal lo. Kuamah in ah a khawn la lo ding. A paisuk paito khempeuh kuaman buaisak lo ding, na paisuksak ding, paitosak ding ci ngiat in ah hih vai pen hih Iran te bel a lung a kim zo lian nai lo maw. Ahi hi in ah hih bek hi pian lai ve. Tua lo pen nuclear vai pen amau zong lungkim pian ta maw. A lungkim uh hang a Israel te lungnopmawhna khat hong gen in ah, tua a lungnopmawhna uh pen tu in ah tua nuclear a bawl theih nading uh a, a van uranium a cihte uh tuate pen kg 400 val nei mawk uh ahih ciangin ah, hih kg 400 val pen a beisak kei vua leh ka lung uh kim lo ding hi ci maw. Bang hang hiam cih leh a gen dan uh a pen hih kg 400 val pen a beisak kei vua leh nuclear bawl theih nading nei uh hi. Tua khatvei update kik uh leh pen bomb, nuclear bomb namte pen 11 bang bawl thei ding hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciangin ah tua uranium a cihte uh zong pen a na thupi mahmah na hi mawk ahi ve maw. Tua hi in ah tua dan ta ka pai gai ding uh hi ci ahi zong, tua ciangin ah gamdang a ka puak ding uh hi cih dan kam a zak kei vua leh bel Israel bel kap nuam pian dan ahi veve ve maw. In ah aman pen Israel in ah a gen dan a pen hih pen amau i neih nading thu mahmah om kei, mipi nek ding la hi lo a, zat ding la hi lo a, bom lo kan siasia in a bawl tuan lo ding ahih takteh hih pen bawgai hen, ahih kei leh pai hen, ahih kei leh gamdang a zuak hen cih dan lai ahi ve Israel te deih dan maw. Kiho dingin tua pen kem den ding ahih leh a simin na bawl leh i buaina khempeuh, sisan luanna khempeuh pen a mawk nang suah ding pen dahhuai hi ci in ah Israel bel ahih leh khauh pai lai mahmah ci leng kikhial lo ding maw. Khauh pai lai mahmah in ah amau bel a cih lo bel a ci vet lo hi mai mawk ahi ve Israel i cihte zong maw. Tua hi in ah tua dan a a pai tohtoh leh bel a kilemna a bawl uh zong Israel bel lungkim lo ding suak pian in ah, ahi hang a nuclear vai pen ka khawl ngiat ding uh hi. Hih a ka kipatsak teng khempeuh zong ka phiat ding uh hi a cih ngiat theih vua leh bel ahih leh hoih vencin, kilem vencin hong thupi ding, i gam zong nuam ding, gas man zong kiam ding, tua ciangin ah datsi diesel man zong kiam kik lel ding ahi ve maw, van man zong tampi tak hong kiam ding hi. Tua ciangin ah Pakistan gam lam ah pen tapongte i nasepna hangin ah meileng kibung in ah amau a gen uh ciangin ah mawtaw neu tawh bom pua in ah tua meileng pai pen na taih hi ci maw. Tua hang a bom puak in ah tua tungtawn in ah mi a si, a liam le a bai tampi tak om hi ci maw. Tua ciangin ah Pakistan ten bel ahih leh hih dan a gamtangte pen khauh takin a kizong ding a, kiman veve ding hi. Hih bang a gamtatna pen hoih het lo hi. Migilo damiate gamtatna hi ci in a gen hi. Tua ciangin ah USA gam khawng ah zong pen thauvai tawh buaina a nei kawmkawm na na om in ah thau mawk lotna hang le hih guard te tawh kikapna hangin maw, buaina tampi tak mah na om ei. Awle, tu sung teng pen manlah pian ka hih manin ah hun nei vet lo ci leng la kigen khial kha in ci in ah hun tam nei lo ka hih ciangin ah tua zah tawh kawlbawl pak ni le maw, nakpi takin lungdam ei le.